Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Pujoe ngon syukur keu Po teu Allah nyang mantong geubri mata uroe ngon angén dan meuribée rahmat ukeue umat manusia bansigom donya, dan nyang mantong geubri udeb ngon seumangat ukeue bansa Aceh bak geupeujuang cita-cita indatu. Seulaweuet ngon saleuem ukeue junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bansa Aceh nyang kamoe peumulia. Lagée nyang ka saban-saban geutanyoe pham, bahwa peujuangan Aceh Merdeka dan Nanggroe Seunambong mantong meungkrak. Kamoe nyang meudong dalam barisan Komite Peukeumah Aceh Merdeka Demokratik, göt pih nyang na di dalam atawa di luwa nanggroe, teungoh tapeusiab agenda dan tasuson rancana untuk tapeugrak keulayi peujuangan nyang mulia nyoe sampoe seuleusoe. Uléh saweueb buet ukeue mantong panyang, maka geutanyoe peureulée beuteugoh that bak tapeujak buet. Peureulée beurayeuk saba, beutateupeue peue nyang teungoh jipeubuet lé musoh, dan beutapham muslihat awaknyan, seureuta peureulée tapeusiab langkah geutanyoe ukeue bak tahadap peukateun musoh. Buet peujuangan nyoe hana ubah jih lagée ureuëng meu'en cato. Tieb-tieb tagrak langkah, payah tapike peuet boh langkah ukeue. Meunyoe kon meunan, peujuangan nyoe akan meuulang lagée nyang ka-ka, akibat dari awai peubuet dudoe seumike. Bansa Aceh nyang kamoe gaséh. Jinoe siat, peukara partai lokal di nanggroe teungoh seuuem that. Le that takalon haba-haba peukara partai lokal nyang dituléh bak koran-koran Aceh dan Indonesia. Dan ukeue akan le lom keugiatan-keugiatan nyang meuhubong deungon hai nyoe, teumasok kampanye jak peungeuet rakyat. Dalam peukara nyan, kamoe dari komite pih le that meuteurimong seu-ue-seu-ue dari nanggroe teuntang partai lokal. Alhamdulillah, bak keuseumpatan nyang jroh nyoe, kamoe keuneuk marit langsong deungon bansa di nanggroe untuk kamoe peutrang peukara partai lokal nyoe sijeulaih mungken, supaya syedara-syedara kamoe di nanggroe beukeumah geupham peue seubeutôi jih partai lokal nyan, pakiban huköm nyang atô atra nyan, peue harapan nyang dibri, dan peue nyang na meuuntông bagi geutanyoe bansa Aceh. Yoh gohlom geutanyoe bahai peukara partai lokal, peureulée kamoe ulang bacut peue nyang kamoe peugah nyang ka u likot. Bahwa peue mantong hase dari saboh peujanjian nyang hana beutôi, lagée MoU Helsinki, akan meuujong bak peukara-peukara laén nyang hana beutôi cit, lagée UU PA nyang ka diputa-putie oleh peunjajah. Dan meunan cit deungon huköm atawa atoran partai lokal nyang awaknyan reuka. Dalam Deklarasi Aceh Merdeka, Nyang Mulia Wali Nanggroe, Doktor Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka geukheun, "Ex injuria jus non oritur, right cannot originate from wrong." Nyang makna jih, buet nyang beutôi hanjeuet meuasai dari buet nyang salah. Meunyoe kheun geutanyoe, ubé ôk irang, ubé blang irot. Sineuk patah aneuk jang, saboh kawan jiteubiet eungkot. Peue lom MoU Helsinki nyan cit saboh keusalahan rayeuk that. Jadi ka teuntée akibat dari buet nyan hanjeuet han meupaloe that. Dalam buku Manifesto Politik nyang kamoe peuteubiet sithon u likot, sinan meutuléh, UU PA nyan hana leubeh jroh daripada Undang-Undang NAT thon 2001 dan Undang-Undang Daerah Istimewa Aceh di masa dilée. Self government nyang dipeugah lé awaknyan lagée peumeurintah Hong Kong atawa Bougainville, na kheueh angén syeuruga nyang ka jipeuteungeut ureuëng Aceh dalam lumpoe. Bak hakikat jih, UU PA nyan hana seubandeng deungon undang-undang atawa sistem otonomi nyang jiteurimong uleh bansa Moro, nyang na hak untuk atô nanggroe dan peumeurintah jih leubeh luwah di Mindanao. Nyoe gohlom tapeubandeng deungon sistem partai lokal nyang na di nanggroe maju atawa di teumpat-teumpat laén nyang na jipeujak keuadelan. Lagée ka geutanyoe teupeue bahwa tujuan nibak partai lokal nyan seubeutôi jih untuk jak piléh anggota DPRD tingkat sa ngon tingkat dua, jak usôi calon gubernur, bupati, ngon wali kota. Nyan hana meubeda dari hak DPRD yoh gohlom lahé UU PA. Seudangkan nyang cok peureutôh mandum na kheueh Jakarta. Nyang dalam hai nyoe, peue nyang dipeunan deungon partai nasional lagée PAN, Golkar, P3 nyang leubeh rayeuk kuasa, sabab awaknyan na waki droe jih di Jakarta. Jadi keuneulheueh, di partai lokal nyan payah keureuja sama ngon partai nasional, watée awaknyan peureulée peusampoe usulan jih dan peugét peungaroh politik di tingkat pusat. Jadi, peue cit makna partai lokal nyan di Aceh? Nyang keudua, anggota-anggota dewan dari partai lokal, meunurot UU PA, hana wewenang sapeue, keucuali na hak untuk